Բարի իրիկուն, տիկիններ, ինչպէ՞ս էք, լա՞ւ էք։ Բարի իրիկուն, լաւ, դուք ինչպէ՞ս էք։ Լաւ։ Ուրեմն, այսօրուայ նիւթը, ինչպէս ըսենք, ասանկ նկարեմ, ատիկա է, որ երբ որ, sorry, ասիկա մէկ հատ կեցցէ։ Ուրեմն, կը ներէք հեռաձայնին։ Ուրեմն, նիւթը, անտեղ հասած ենք, որ, կամ նոր պիտի սկսենք, որ մէկու մը մասին եթէ մտահոգուիս, իրեն էներճին կը պակսեցնես կամ պաշտպանողական բաժինը կը պակսեցնես։ Ատոր համար բացարձակապէս, երբ որ միտքերնս գէշ բաներ անցնի, սխալ բաներ անցնի, պէտք չէ մտահոգուինք եւ պէտք է համոզենք հակառակը մենք մեզի եւ մոռնանք։ Okay, ուրեմն մտահոգուիլը դիմացինին մասին աւելի գէշ է, քան թէ չմտահոգուիլը։ Okay, նոյնիսկ մենք մեր կեանքին մասին պէտք է չմտահոգուինք։ Հիմա երկրորդ step-ը, որ կրնանք ընել, կը յիշէք, մէկ անգամ ըսած էինք, որ կրնանք խնդրել, որ ըսենք թէ այդ անձին քովը հրեշտակներ ըլլան, մէկ հատ, երկու հատ, չեմ գիտեր քանի հատ, որ կ'ուզէք, որ իրեն օգնական ըլլան, պաշտպանեն։ Եւ մի կարծէք, որ այդ մտածումը պարզապէս մտածում է։ Հաշուեցէք, որ իրական է։ Okay, հաշուեցէք, որ իրական է։ Ուրեմն, մէկու մասին կը մտահոգուիք կոր բան մը, կ'ըսէք, որ կը խնդրեմ, որ, ինչ գիտնամ, երկու հատ հրեշտակ իրեն, ինչ կ'ըսեն, միասին ըլլան, հետեւին եւ պահպանէ եւ, ինչ գիտնամ, ինչ որ է գործը, ատիկա ընէ։ Ուրեմն, ուրիշ կէտ մը այսօր միտքէս անցաւ։ Ուրեմն, միշտ կ'ըսենք, որ պէտք է ամէն օր մենք բոպիկ հողի վրայ կոխենք։ Լսա՞ծ էք ատոր մասին։ Բոպիկ պէտք է հողի վրայ կոխենք։ Ուրեմն, շէնքի մէջը պլաթը գէշ չէ, okay է։ Ուրեմն ժամանակին կօշիկները կաշիէ կ'ըլլային։ Կաշին արգելք չէ։ Բայց ատ վայրկեան, որ քաուչուկը ստեղծեցին, ատ կապը խզեցին մարդուն գետնին հետ։ Okay, ուրեմն, երբ որ գետինը կը կոխէք կոր, հաւատացէք, որ ամէն բնութիւնը գիտէ կոր, որ դուք հիմա գետինը կոխեցիք։ Okay, այսինքն ձեր ներկայութենէն իրենք բնութիւնը, այսինքն լուր կ'ունենայ կոր։ Եւ ըսենք թէ ձեր մարմինի մէջը պրոբլեմ մը կայ, անհանգստութիւն կայ, ջղայնութիւն կայ, տխրութիւն կայ, հիւանդութիւն կայ, ինչ որ կայ, կրնաք հողին տալ։ Okay, ըսենք թէ, ինչ գիտնամ, կ'ուզեմ ամէն նեղութիւններս հողին տալ եւ կ'երեւակայէք, որ ձեր ոտքէն տակէն կ'իջնէ հողը։ Եւ յետոյ այդ էներճին պարապի, այսինքն հոն ուրիշ ծառ մը, օրինակ, կամ ուրիշ էակ մը ինքը կը փոխէ այդ գէշ էներճին եւ լաւի կը վերածէ։ Հիմա գիտեմ, որ շատ անգլերէնով woo-woo կ'ըսեն, այսինքն շատ պարապ բաներ կը խօսեմ որ, բայց թերեւս ասոնք պարապ չեն, ասոնք իրականութիւն են, բայց մենք չենք գիտեր։ Okay։ Մէկ հատ աղջիկ մը կայ, ձեզի խօսած եմ իրեն մասին։ Իր channel-ին անունը Deep Root Connections։ Okay, ես առաջին անգամ իրեն TikTok-ի վրայ տեսայ եւ բացարձակապէս չէի գիտեր, որ մարդիկ plant-ներուն հետ կը խօսին եղեր։ Կը յիշէք, ծաղիկներուն հետ, ծառերուն հետ։ Հա, հա։ Okay, կը յիշէք, Զապէլը մեզի պատմած էր, որ պապան կիթառ կը նուագէր, երբ որ մահացեր է, plant-ը լացեր է։ Կը յիշէք որ այդ պատմութիւնը։ Ես չեմ մոռնար։ Ուրեմն, ինտերնետին վրայ գիրքեր կան, ինչպէս plant-ներու մասին խօսիլ, եւ մարդիկ յայտնաբերած են։ Okay, եւ աս աղջիկը, օրինակ, կը պատմէ, որ, ըսենք թէ, մանկութենէն ինքը կենդանիներու հետ շատ մօտիկ եղած է, բնութեան հետ շատ մօտիկ եղած է, որովհետեւ Թեքսաս ապրած են եւ բնութեան մէջ ապրած են, իսկ հիմա մեծցած է եւ քանի որ social media-ն կայ, ասանկ channel ունի եւ course-եր ունի, ինչպէս կրնաս plant-ին հետ կապի մէջ մտնել, ինչպէս կրնաս կենդանիներուն հետ կապի մէջ մտնել, նոյնիսկ մարդիկ, օրինակի համար, հովուն հետ, ջուրին հետ, հողին հետ, չեմ գիտեր, կրակին հետ կանը, կը հաղորդակցին, օրինակ, կապի մէջ կը մտնեն։ Եւ ես կը կարծեմ, որ ամէն բնութիւնը պատրաստ է մեզի հետ կապի մէջ մտնելու, եթէ մենք պատրաստ ենք։ Բայց մենք հիմակուայ մեր կեանքի մէջ աչափ հեռացած ենք աս նիւթերէն, որ մէկը մեզի ասանկ բան մը ըսենը կը ծիծաղինք։ Okay, եսի նոյնիսկ ես եթէ մէկ տարի առաջ մէկը ինծի ըսէր, թերեւս ծիծաղէի։ Բայց ուրիշ իրականութիւն մը կայ, ուրիշ աշխարհ մը կայ, որ ժամանակին գիտէին, բայց հիմա չեն գիտեր։ Օրինակի համար, զանգերը եկեղեցիներուն, մենք կը կարծենք, որ որպէսզի մեզի գիտցնեն, որ մէկը մեռած է կամ եկեղեցի կանչեն, չէ՞։ Բայց ատոր համար չէ զանգերը, օրինակ, առաջ աս եկեղեցիները, երբ որ կը շինուէին, եւ զանգը կը զարնուէր, եկեղեցիի մէջը կը թրթռար, մարդիկ եթէ հիւանդութիւններ ունենային, կը բուժուէին։ Երկրորդ, եկեղեցիներուն մէջը վիթրայ կ'ըլլար, չէ՞։ Ինչո՞ւ վիթրայ կ'ըլլար, որովհետեւ երբ որ արեւը պիտի զարնէ լոյսը, այդ գունաւոր ապակիէն երբ որ անցնի, այդ գունաւոր արեւու լոյսը բուժիչ է։ Okay, գունաւոր լոյսերը բուժիչ են։ Ատոր համար շատ կարեւոր է, օրինակ, red light, կարմիր լոյսով բուժուիլ, չգիտեմ, ամէն մէկ հիւանդութիւն իրեն համեմատ գոյն ունի, frequency ունի, ամէն ինչ frequency է։ Ուրեմն ատոր համար առաջ եկեղեցիները վիթրայ կային։ Եւ առաջ եկեղեցիներուն մէջը աթոռ չի կար։ Ինչու՞, որ եղեր մարդիկ գետինը երկննան։ Երկննան, ըսենք թէ վրանին լոյսը կու գայ, meditation-ի պէս։ Իսկ, չեմ գիտեր, մէկ անգամ պրոգրամ մը դիտեցի YouTube-էն, տեղ մըն է, եկեղեցի է ինքը կամ վանք է, հոն դագաղի պէս բաներ կան, փոս ասանկ, դագաղի պէս բաներ կան։ Ամէն մարդ ի՞նչ կը կարծէ, ասոնք հին դագաղներ են, որ հիմա մէջինները չի կան։ Բայց խօսող տղան իր channel-ը միայն ասանկ բաներու մասին է։ Ըսաւ, ասոնք դագաղ չեն։ Ասոնք երբ որ մէջը մտնես, քարը որոշ տեսակի քար մըն է, ատեններ ասանկ հրաբուխային քարեր կան մետաղներով հարուստ։ Անանկ քար մըն է, որ ուրիշ մէջը vibration կայ եւ բուժելու յատկութիւն ունի։ Օրինակ, մարդիկ, ըսենք թէ, որ հիւանդ կը զգային, կ'երթային մէջը, կ'երկննային, չգիտնամ, մէկ ժամ մը, կ'առողջանային, ետ դուրս կ'ելլէին։ Okay։ Բայց հիմա այդ գիտութիւնները չկան։ Իսկ անցեալ օրը ուրիշ բան մը ելաւ առջեւս, նորութիւն էր ինծի համար, ձեզի կը ղրկեմ յետոյ ասոր մասին։ Ատիկա է, որ միայն գրեմ, ինչ ըսէի, հա, ուրեմն, մենք երբ որ մամային փորին մէջը 9 ամիս կը մնանք, ամէն մէկ ամիսը հանքային աղ մը կը խորհրդանշէ, mineral մը կը խորհրդանշէ։ Ուրեմն, այդ ամիսը որ ծնար, okay, այդ ամսուան mineral-ը չես առներ։ Օրինակ, եթէ մէկը նոյեմբեր 1-ին ծնաւ, ուրեմն նոյեմբերին mineral-ը չ'առներ կոր իր մարմինը, դեկտեմբերը չ'առներ կոր, յունուարը չ'առներ կոր։ Կրցա հասկցնել, նախորդ 9 ամիսն առեր է։ Ուրեմն կը նայիս եղեր որ մէկ ամիսները դուն չունիս, ուրեմն մենք ինն առեր ենք, երեքը չունինք։ Այդ երեքը դուն ուտելիքներու մէջէն կ'առնես եւ ամէն հիւանդութիւնները տեղեր կը վերջանան։ Հիմա ինչ իրաւ է, սուտ է, մէկը չի գիտեր, Աստուած գիտէ։ Ասի մէկն է, բան մը, սա առաջին անգամ կը լսեմ, որ տպաւորուեցայ։ Ուրեմն ես նայեցայ ինչ են իմ պակասներս, այսինքն որ մէկ ամիսները չեմ առած, Աղը չեմ առած, մեր գիտցած սովորական աղը, պոթասիումը եւ երկաթը։ Չեմ գիտեր եթէ երկաթի պակաս ունիմ։ Աղը, բայց միշտ աղը կ'ուտեմ։ Աւելիով աղը կ'ուտեմ, այսինքն, միշտ։ Պոթասիումը ամէն պտուղ բանջարեղէններուն մէջ կայ։ Չեմ գիտեր, թերեւս պէտք է ուտեմ։ Եւ ինչ ըսի միւսը, երկաթ։ Երկաթս ալ միշտ ուշադիր եմ, որ չի պակսի։ Ուրեմն, ինչ կ'ըսէինք, որ հա, աս նոր թէորին նոր է, նոր բան մըն է։ Ուրիշ նիւթ մը, որ շատ կարեւոր է, թերեւս չենք խօսած ասոր մասին, ինչպէս մենք, օրինակ, Աստուած կայ եւ մենք կանք, բջիջ, այսինքն մասնիկները Աստուծոյ, եւ ամէն մէկերնիս Աստուծմէ բաժին մը ունի մեր մէջը, չէ՞։ Ուրեմն նոյնպէս մենք Աստուած ենք մեր բջիջներուն համար։ Okay։ Ուրեմն երեւակայեցէք, դուք Աստուած էք ձեր բջիջներուն համար։ Եթէ դուք ձեր բջիջներուն ըսէք, որ դուք ուրախ էք, առողջ էք, գեղեցիկ էք, երիտասարդ էք, ասանկ բաներ ըսէք, իրենք ձեզի մտիկ պիտի ընեն եւ ձեր ուզածը պիտի ընեն, պիտի հնազանդին ձեզի։ Ատոր համար բնաւ նեգատիվ բաներ պէտք չէ խօսիք դուք ձեր մասին։ Այսինքն, նոյնիսկ եթէ առանձին էք, okay, հայելին առջեւ դուք ձեզի կը խօսիք, որ իրաւունք չունիք գէշ բաներու մասին, գէշ բաներ խօսիլ դուք ձեզի հանդէպ։ Ուրիշներու ալ չէք կրնար ըսել, կատակով ալ չէք կրնար ըսել, որովհետեւ ձեր բջիջները կը լսեն, ականջ ունին։ Կատակ կամ սուտ իրենք պիտի չգիտնան։ Միշտ լաւ բաներ պիտի խօսիք դուք ձեր մասին։ Okay։ Ես ուրախ եմ, ես գեղեցիկ եմ, ես առողջ եմ, ինչ որ ընեմ։ Okay, ուրեմն, ուշադիր եղէք այլեւս եւ դուք ձեզի սխալ բաներ մի խօսիք։ Յետոյ ուրիշ նիւթ մը, ասոր հետ կապուած, ըսենք թէ կրնաք դուք ամէն օր դուք ձեզի յայտարարել կամ խօսիլ։ Օրինակի համար, եթէ մէկու մը ձեռքը կը ցաւի որ, իմ ձեռքիս բջիջները առողջացան եւ այլեւս ցաւ չմնաց։ Գիտէ՞ք որ մարդիկ միտքով մարզանք կ'ընեն, study ըրեր են, փորձեր են։ Երկու գրուպ մարդիկ, երեք գրուպ մարդ բերեր են, այսինքն երեքի բաժներ են մարդիկը, մէկ գրուպը իրական մարզանք ըրեր է, մէկ ամիս, ըսենք թէ։ Միւս գրուպին ըսեր են, որ երկնցէք 10 վայրկեան օրական մտածեցէք, որ դուք մարզանք կ'ընէք կոր։ Երրորդ գրուպն ալ բան մը չեն ըրած, ոչ մարզանք ըրեր են, ոչ մտածեր են, բան մը չեն ըրած, լուր չունին։ Ուրեմն, անոնք, որոնք մարզանք ըրեր են, իրենց մկանները լաւացեր է, աւելցեր է։ Անոնք, որոնք միտքով մարզանք ըրեր են, անոնց մկաններն ալ լաւացեր են, բայց անշուշտ մարզանք ընողներէն պակաս։ Okay։ Անոնք, որոնք բան մը չեն ըրած, մկաննին չէ բարելաւուած, նոյնը մնացեր է։ Կրցա՞ք հասկցնել։ Ուրեմն միտքով մարզանք կարելի է ընել։ Ան որ սիրտ չունի իջնելու քալելու, միտքով թող քալէ։ Հիմա նոյնպէս օր մը փորձ ըրած էին փիանոյի հետ, որ միտքով մարդիկը փիանօ կը նուագեն կոր եւ փիանոյին մէջը լաւացեր են։ Ուրիշ անգամ մը լսած եմ, որ ասիկա եղեր մարզիկները կ'ընեն։ Ուրեմն, ըսենք թէ, բարձրութիւն պիտի ցատկեն։ Okay, միտքով միշտ կ'երեւակայեն, որ արդէն կը ցատկեն կոր եւ չեն դպնար կոր պարատին, կամ կը վազեն կոր եւ ասինչ վայրկեանէն, օրինակ, մէկ վայրկեանէն կը հասնին կոր։ Ինչ որ ընը։ Ուրեմն, երբ որ միտքով արդէն ատ եղածը կ'երեւակայեն կոր, ատ եղածը դիւրին կ'իրականանայ եւ կ'իրականանայ։ Okay։ Ուրեմն, երեւակայութեամբ ամէն ինչ կ'ըլլայ։ Կարեւորը դուք ձեր ուղեղին միշտ ճիշդ ձեւը պէտք է ուղղէք։ Գիտէք, մարդիկ, որ գէշ բաներ կ'երեւակայեն, միշտ յոռեգոյն, ինչ կ'ըսեն, situation-ը, յոռեգոյն ըլլալիքը կ'երեւակայեն, Անպայման իրենց կեանքի մէջը ձախորդութիւններ կ'ըլլան։ Բայց անոնք, որոնք միշտ պոզիտիվ են, միշտ լաւ բաներ կ'ըլլան իրենց կեանքի մէջ, եւ ուրիշներն անոնց կը նախանձին։ Չէ՞։ Ուրեմն ճիշդ է, լաւ բաները երեւակայեցէք ձեր կեանքի մասին, ձեր ընտանիքի մասին, լաւ բաները կ'իրականանան։ Okay, հիմա, անցեալ շաբաթ, մէկ հատ կեցնեմ, կամ պէտք չկայ կեցնենք։ Ուրեմն ձեզի հարցուցած էի, օրուան որ մէկ ժամուն կրնաք meditation ընել, եւ մեծ մասը առտու ժամը 8-ին դրեր էր։ Եւ ես հատ նպատակը ունիմ, որ սկսենք meditation-ի group մը, օրական մաքսիմում 10 վայրկեան, առտուները ժամը 8-ին կը բանամ, օրինակ, կը դնեմ meditation-ը եւ միասին կը փորձենք։ Ուրեմն, meditation-ը շատ, շատ, շատ առաւելութիւններ ունի։ Okay, որ մենք չենք գիտեր, մեզի չեն ըսած, բայց անցելները research մը ըրած են, study մը ըրած են, եւ մէջը փաստեր են, որ, տեսեր են, որ աւելի ճիշդը, ըսենք թէ, գիտէք, ժենետիկի մէջ մեր քրոմոզոմները կան, չէ՞։ Քրոմոզոմ, ասենք, X-ի պէս կը գծեն։ Ուրեմն, քրոմոզոմները ծայրը պզտիկ բաժին մը կ'ունենան։ Անունը թելոմիր է։ Ուրեմն, աս թելոմիրները մեծ կ'ըլլան, երբ որ երիտասարդ ենք, եւ մեր բջիջները դիւրութեամբ կը բազմապատկուին, միշտ կը նորոգուին։ Այն, երբ որ տարիքնիս կը մեծնայ, թելոմիրները կը պակսին, կը կարճնան, sorry, չեն պակսիր, կը կարճնան։ Ուրեմն, երբ որ կարճնան, մենք ծերանալու կը սկսինք։ Ուրեմն, նորէն group մը մարդիկ բերեր են, երկուքի բաժներ են, մէկ մասը բան մը չէ ըրած, միւս մասը օրական, չգիտնամ, կէս ժամ meditation ըրեր են։ Ուրեմն մէկ ամիս վերջ նորէն թելոմիրներուն նայեր են եւ տեսեր են, որ անոնք, որոնք meditation ըրին օրական, նոյնիսկ 10 վայրկեան, իրենց թելոմիրները աւելի երկարած է։ Այսինքն, ետ երիտասարդացած են։ Okay։ Եւ մենք կարեւորութեան չենք տար աս meditation-ը եւ չենք աներ։ Ուրեմն ի՞նչ ըսել է meditation։ Ամէն մարդ, երբ որ meditation լսէ, ոչ դուք անշուշտ, ուրիշները կը վախնան։ Դեռ հապա 30 տարի առաջ meditation-ը շատ աւելի վախնալի էր, չէ՞։ Մարդիկ յոգա ըսէիրնը կը կարծէին, որ մարդիկ կը թռին որ, levitate կ'ընեն որ։ Ուրեմն, meditation-ը ի՞նչ է, պարզապէս կենաս եւ բանի մը մասին չմտածես։ Միայն անիկա է։ Եւ երբ որ, անշուշտ, սկիզբէն չես կրնար առաջին անգամէն բանի մասին չմտածել, որովհետեւ ուղեղդ անընդհատ կ'աշխատի։ Ուրեմն ժամանակի կը կարօտի, բայց կամաց-կամաց պիտի կարենանք բանի մը մասին չմտածել, եւ երբ որ բանի մը մասին չմտածենք, երեւակայեցէք, օրինակ, Աստուծոյ հետ հաղորդակցութեան մէջ կը մտնենք։ Ինչպէ՞ս։ Եթէ երեւակայէք, որ, չգիտնամ, Աստուած արեւու պէս է եւ ճառագայթները կու գան որ։ Երբ որ միշտ ձեզմէ frequency մը կ'ելլէ որ ձեր միտքի բլա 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 մտածումները, ինչ գիտեմ ինչ, այդ Աստուծոյ frequency-ն չի հասնիր ձեզի, բայց երբ որ դուք յանկարծ կեցած էք, բան մը չէք ըներ որ, կրնաք ընդունիլ միւս Աստուծոյ frequency-ն, եւ իրականութեան մէջ ուրեմն meditation-ը Աստուծոյ հետ հաղորդակցութիւնն է, որ մենք գաղափար իսկ չունենք։ Հիմա, անցեալ օրը ուրիշ մէկը ուրիշ բան մը ըսաւ, նորէն հաւնեցայ։ Ուրեմն third eye-ի մասին է։ Third eye-ը ի՞նչ է։ Third eye-ը հոս, մեր ուղեղին մէջ, մէջտեղերը, աս չափ պզտլիկ բան մըն է, որ pineal gland կ'ըսեն, ինչպէս աչքը, որ աչքով կը տեսնենք, նոյն աչքի բջիջներէն քիչ մը տարբեր pineal gland-ին մէջը կայ, երբ որ բանան եւ նային մէջը ինչ կայ։ Ուրեմն երրորդ աչքը որ կ'ըսեն, ատիկա է։ Անշուշտ ինքը հոս ուղեղին մէջն է, բայց չեմ գիտեր նկարներուն մէջ բան միշտ աստեղը կը ներկայացնեն։ Թերեւս կապ ունի, այսինքն աստեղէն հոն կը տեսնէ ինքը։ Կրցա՞ք հասկցնել։ Որովհետեւ մէկ վայրկեան կեցնեմ, ձեզի կը պատմեմ, հետո ետ կ'աշխատցնեմ։ Բայց մէկը պատմեր նէ ինձ, չեմ հաւատար, չէի հաւատար։ Քանի որ հետս պատահեցաւ, այսինքն կը հաւատամ։ Այո, ուրեմն, աս անձը, որ ինտերնետին վրայ կ'ըսէր, որ եթէ մէկու մը third eye-ը գոց է, կ'ըսէ կոր, չէ բացուած դեռ, աչքերը գոց են է, միայն մթութիւն կը տեսնէ։ Okay, միայն մութ կը տեսնէ, սեւ։ Բայց երբ որ մէկու մը third eye-ը բաց է, գոյներ կը տեսնես, ասանկ գոյն, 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 pattern-ներ կը տեսնես, այսինքն ձեւեր, չգիտնամ, եռանկիւններ, քառակուսիներ, սիրտեր, պատահած, վստահ պատահած է ձեզի, չէ՞։ Ասանկ աչքերնիդ կը գոցէք, բաներ կայ, ասանկ կը շարժին կոր ձիւնի փաթիլի պէս, չգիտնամ, նոյնիսկ, ասենք թէ ատեններ կը սկսիս դիտել, կը զմայլիս, ինչ անուշիկ են գոյները։ Okay, այդ ամէնը ըսել է, որ ձեր third eye-ը բաց է։ Հիմա կառավարութիւնները ամէն ջանք կը թափեն, որ մարդոց third eye-ը գոց մնայ եւ գոցեն եւ բան մը չի տեսնեն։ Ուրեմն, ինչպէս կրնաս մէկու մը third eye-ը գոցել։ Իրենց խմելիք ջուրին մէջը ֆլյուոր կը դնեն, fluoride կը դնեն։ Ակռայի դեղերը fluoride-ով կ'ընեն։ Եւ ես պզտիկ էի, պզտիկներուս fluoride տուի, որովհետեւ բժիշկը եւ ատամնաբոյժը կ'ըսէ, որ պէտք է պզտիկները fluoride առնեն։ Okay, հա, բայց կրնայ ըլլալ լման սուտ է, չենք կրնար գիտնալ։ Երկրորդ, ալյումինիում, օրինակ, ալյումինիում կաթսաներու մէջ եփել, երրորդ, թեֆալ կաթսաներու մէջ եփել։ Ուրեմն, ասոնք ամէնը third eye-ը գոցող նիւթեր են եւ պէտք չէ գործածենք։ Okay։ Ի՞նչը կրնայ բանալ, detox բաներ ըրած են հիմա, հիմա աս վայրկեանս պիտի չյիշեմ։ Բաներ, օրինակ, անցեալները մէկը կ'ըսէր, որ մարմինի մէջը, երբ որ parasite-ներ ըլլան, զանազան հիւանդութիւններ կ'ունենանք, մասնաւորաբար կանսերը։ Okay, կանսերը կ'ըսէ, որ parasite-ներու պատճառով է։ Ուրեմն, ամէն parasite-ներու դեղերէն անկախ կամ խոտերէն անկախ, մէկ նիւթ մը կայ, կ'ըսէ, որ ամենադիմադրող parasite-ին ալ կը մեռցնէ, եւ այդ նիւթը սեւ գնդիկին մէջը կայ։ Գիտցա՞ք սեւ գնդիկը, որ Զատկուայ քեհքէին կը դնենք։ Այո։ Ուրեմն, ատոր զէյթը որ կայ, ատոր զէյթին մէջն է այդ նիւթը, կամ այդ սեւագնդիկը պիտի տէք։ Եւ միակ նիւթն է, որ ամէն parasite-ները կը մեռցնէ։ Ուրեմն, նոյնիսկ գիտէք, Ղուրանին մէջը իրենց մեծը ըսած է, որ այդ սեւ գնդիկը հիւանդութիւն մը չի կայ, որ չի կրնար կեցնել։ Եւ ճիշդ է, լաւ, այսինքն, ճիշդ է։ Okay, ամէն ինչ կը կեցնէ, կը մեռցնէ։ Ուրեմն, third eye-ի մասին կը խօսենք, որ, ուրեմն, հա, ըսենք թէ ցորենին ծիլը եթէ ուտէք, կամ ուրիշ կանաչ խոտ մը կայ եթէ ուտէք, ասոնք detox կ'ընեն եւ մարմինէն վնասակար նիւթերը կը հանեն եւ աւելի activate կ'ըլլայ ձեր third eye-ը։ Հա, եւ շատ կարեւոր նիւթ մը կայ։ Ձեր ո՞ր մէկ բաժինը կը ցաւի կոր, այդ բաժինը պէտք է արեւուն տակ դնէք։ Okay, ժամանակին հիւանդներուն, հիւանդանոցներուն մէջ սրահներ կային, երկինքը բաց, եւ հիւանդները հոն կը պառկեցնէին, որ արեւ տեսնեն։ Okay, հիմա ալ բացարձակապէս աս սովորութիւնը չի կայ, գաղափարը չի կայ։ Եւ գիտէք, առաջ հիւանդներուն, ինչ կ'ըսեն, լեն, քթէն կտոր, կայ անանկ բան մը, coton չէ, քթէն, պզր քթէնը որ կայ, ատոր հետ կապ ունի։ Ուրեմն, այդ կտորով ես մեծամայրս տունէն գտած եմ սաւաններ։ Գիտցա՞ք, ասանկ ճերմակ կ'ըլլայ պեժ, պեժի վրայ։ Հիմա, օրինակ, նորոյթ է, ամառուայ տաբատները կ'ըլլայ lin, lin, lin կ'ըսեն, LIN։ Lin-ը քիչ մը աւելի սուղ կ'ըլլայ coton-էն, բայց ամառուայ շատ հաճելի կտոր է։ Ուրեմն առաջ սաւան տոպրակները, մանաւանդ հիւանդանոցները lin-ով կ'ըլլային։ Մարդիկ առաջ lin կը հագուէին եւ lin-ը քանի հազար frequency էր, 2000, 3000 frequency ունի, որ քեզի կը բժշկէ։ Միայն lin հագուիս նէ։ Lin-էն զատ բուրդը կ'ըսեն, որ նոյնպէս frequency ունի, բայց հակառակ ուղղութեամբ, նուազող։ Ատոր համար, երբ որ բուրդ պիտի հագուիս, lin չես հագուիր, երբ որ lin պիտի հագուիս, բուրդ չես հագուիր, որովհետեւ իրար cancel կ'ընեն։ Okay, աս երկու հատէն վերջ կու գայ, օրինակի համար, coton-ը, մետաքսը եւ վերջ։ Okay։ Իսկ ո՞ր մէկը zero frequency է, polyester-ը։ Գիտցա՞ք polyester-ը, որ petrol-էն կու գայ։ Ուրեմն polyester-ը zero frequency է։ Երբ որ հագուիս, բացարձակապէս չի բուժեր, ընդհակառակը կը վնասէ։ Հիմա ես ինչ հագած եմ, օրինակ, ձմեռնային ժաքեթ մը, okay, նորոյթէն։ Ինչո՞վ շինուած է, polyester։ Okay, ամենայն ուրախութեամբ հագած եմ ես։ Բայց եթէ արթուն ըլլաս, այսինքն ատեններ իմ խելքս կ'ըսէ, որ աս ամէն պահարանիս հագուստները պիտի թափեմ, միայն coton-ները պիտի ձգեմ։ Նորը առնելու ատեն զգոյշ պիտի ըլլանք։ Այո, կ'ըսեմ, որ միայն coton պիտի առնեմ, բուրդ պիտի առնեմ, lin պիտի առնեմ։ Այո։ Օր մը կին մը կը ճանչնայի, ինքը ալերժի ունէր։ Այո։ Coton եւ մետաքս կրնայ հագուիլ, ուրիշ բան մը չէր կրնար հագուիլ։ Okay, եւ ինքը ամէն հագուստները մետաքս կ'առնէր։ Ինչ կ'ըսենք, օրինակ, jeans-ը coton է։ Okay։ Ուրեմն ապագային, երբ որ քիչ մը աւելի, ինչ կ'ըսեն, արթուն ըլլանք եւ ուզենք, որ իսկապէս միշտ լաւ frequency-ով բաներ հագուինք, ինքնաբերաբար պիտի չընդունինք արդէն polyester բաներ հագուիլ եւ միայն lin պիտի հագուինք, բուրդ պիտի հագուինք, ինչպէս որ առաջ կ'ընէին, եւ չէին հիւանդանար մարդիկ։ Այո։ Հիմա է որ կը հիւանդանան։ Եւ դեռ ուրիշ բան մը, խօսած ենք ասոր մասին 10, 15 տարի առաջ, եթէ կը յիշէք, թերեւս մարդոց ուտելիքը պէտք է միայն հում ըլլայ, այսինքն հում պտուղ եւ հում բանջարեղէն։ Եւ գիտէք որ, ըսենք թէ Ամերիկայի մէջ տեղեր կան, երբ որ մէկը հիւանդանայ, միայն հում պտուղ եւ բանջարեղէն կը կերցնեն իրեն եւ կ'առողջանայ։ Detox ինչպէս կ'ընեն, օրինակ, կը խմեն հում բաներ եւ կ'առողջանան։ Okay, so, եւ ատիկա մի մոռնաք ինչչափ կ'երիտասարդացնէ մէկու մը, երբ որ հում պտուղ եւ բանջարեղէն կ'ուտէք։ Ի՞նչ հարցումներ ունէք մինչեւ հիմա։ Չկայ։ Ուրեմն, ինչի՞ մասին կրնանք խօսիլ ուրիշ։ Այսօր ուրիշ մէկը բան մը կ'ըսէր, որ դեղահատը vitamin D-ն որ կ'առնենք, նոյնչափ օգտակար չէ, ինչպէս որ արեւէն կ'առնենք։ Ուրեմն պէտք է օրական 10, 15 վայրկեան արեւ տեսնենք, որ մեր մարմինը այդ vitamin D-ն շինէ։ Okay, ասա մի մոռնաք, դեղը չի բաւեր այսինքն։ Եւ այսպիսով ժամանակնիս վերջացաւ, գալ շաբաթ կը